Anapa mè' bisa sukses? Anapa mè' bisa saè? Yang pertama, perhatikan. Nabi Muhammad mendidik anak-anak. Nabi Muhammad mendidik generasi itu mengedepankan akhlakul karim. Sè èpakaadâ' akhlak, mangkèn akhlak nèka bâk molaè tadâ', Ka'. Èngghi. Lambâ' zaman kona, sepeda motor ghi' ta' patè osom, lambâ' dâ' mabu sè andi' sepeda kan karo pa' kalèbun lambâ'. Ajâ pan ètompa' ètabâng bi' na'-kana' di-budi èciom bâuna ro'om èko. Lambâ' TV ghi' potè celleng ro, Bu'. Mon terro bârna'ana ghi' bherri' kaca biru, pan kacana èpasang ghighina biru kèya ro. Tapè akhlak masih terjaga. Lambâ' lèbât è embong nèka, ta' sapèdaan, bâdâ rèng ngarè' è bâbâ. Bu, lo' nyarakat aghâlânon, Ka'. Èngghi napa èngghi? Ta' langkong, Ka', sanèka. Dâ' emma'a, Cong? Tara ka toko. È bâbâ bâdâ ghutèna ngarè'. Tanya'aghi dâ' attas, "Ngarè', Ka'?" "Enjâ', Cong, ngatammaghi Qur'an." Yâ la paddhâng neggu' arè' ètanya'aghi ngarè'. Tapi kan ada komunikasi. Bâdâ ghâlânon. Mangkèn teknologi canggih, zaman ampon maju, sepeda andi' tongèdhâng, lèbât è kanto ka dâjâ, è bâbâ bâdâ orèng, bâ' aghâlânona. Palèng ngeppol, titit. Ghulâ ngabâlâ è man-kamman, titit nèka bisa èghâbây ghâlânon, sè pentèng mosona sepeda kèya. Dhâddhi, mon aghâlânon sepeda, bâdâ sepeda ngangghuy klakson. Mon orèng ngarè', jhâ' ngangghuy klakson. Arapa? Sè ngarè' ro lo' andi' klakson. La, kecuali sampèyan ghu'-lagghu' mon ngarè'a èsabâ, makè lo' ngèbâ sepeda, ngèbâ klaksonna bâriyâ. Dhâddhi, mon è attas aghâlânon, titit, bâles, titit, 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 dâ' iyâ. Ta' cocok. Jhâ' rèngan orèng neng-enneng èklaksonè. Lambâ' ghâlânon, mangkèn tadâ'. Lambâ' orèng Jumabun nèka, bâ'-lambâ', padahal zaman ghi' laèp, èngghi napa èngghi? Bâdâ tettel ta' èabi' lem-malem bâgi tatangghâ, bâdâ bâjjit ta' èdhâ'âr bâgi jârâjâ, bâdâ kakanan ta' èabi' bâgi matèmor mabârâ', mangkèn mara kèdingngaghi. Mangkèn tadâ' rèng malarat, hadirin. Dhâ'ârân nèka mangkèn, mon ta' èabi' napa-napa polè tettel bân bâjjit bâgi tatangghâ. Nasè' ro sèng malem ta' èabi' è kulkas. Enjâ' ghellâ' kakè, Bu', Bu'. Pon. Aja' komentar la. Palèng ngellèk, ngellèk ngesser dâ' iyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Yang pertama, akhlak. Makanya Rasulullah paraddu adhâbu langsung ètoro'. Karena sè èpakadâ' ngangghuy akhlakul karimah. Hadirin, sèttong bâkto bâdâ sèttong orèng Yahudi maso' Islam. Dia menyatakan kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, kaulâ maso'a Islam bi anni asyhadu an la ilaha illallah, dan saya siap mengakui tidak ada Tuhan selain Allah, dan mengakui sampèyan sebagai Rasul Allah. Kèng ghulâ bâdâ sèttong sè èpènta'a, Kanjeng Nabi." "Ponapa?" "Dân ghulâ siap maso' Islam. Kèng dân ghulâ mon soro ambu arampok, ghulâ ta' endâ'. Ghulâ mon èsoro ambu azina, ta' ellem. Ghulâ mon èsoro ambu ngèco', ta' bisa. Mon bi' sampèyan ghulâ èbâghi tello' nèka, arampok ollè, ngèco' ta' ponapa, azina ollè, ghulâ maso' Islam. Kèng mon ta' bisa, sapora, ghulâ pagghuna kafir." Apa yang dinyatakan Rasul, "La ba'sa bik." Iyâ, lo' pa-apa la. Apa ca'na kakè? Kor la maso' Islam, azina padâ, arampok padâ, ngèco' padâ. Ko' karo sèttong sè èpènta'a kakè. "Napa, ya Rasul?" "Pajhujhur. Mon maso' Islam kodhu jujur." Oh, iyâ ghâmpang mon karo jiyâ. Sè pentèng tello' bâgi mon karo jujur ghâmpang, ya Rabbi. Pon, palèman. Akhèrra sèttong bâkto maso' ka sèttong roma niyat arampoka. Kebetulan labângnga ta' èkunci, maso' ka dâlem. Dâpa' ka dâlem bâdâ rèng binè' tèdung, pas sampèrra tasèngkap. Mara kèdingngaghi, Bu'. Jhâ' bahas lambâ' makè mangkèn ghulâ nolè nemmo, Bu'. Ghulâ toman kaonjhângan è Rampènang, hadirin, mobil ta' bisa maso' èkonè'è bân sepèda, pas lèbât è pèngghir songay. Ghulâ lèbât è attas, è bâbâ bâdâ rèng binè' mandi. Ghulâ kapan lèbât can dhibi' hormat, pas manjheng dâri bâbâ dâ' iyâ. Asampèran. Asampèran, mon tèngkana asampèran, coma jhâ' rèngan bâcca. Nalbut kabbhi dâ' iyâ. Abu, ca'na ghulâ mè' bânnya' bellurânna songay rè. Haram ghulâ sè lèbât è attas kèra pèkkèran. Èjhelling haram, meddhem èman. Tutup. Mangkana tutup aoratta jâ, Bu. Jhâ' mangkèn rèpot mangkèn nèka. Bânnè kèng ta' ètutup, Ka', ètutup kèng kettat. Enga' lontong bânnya' ghâllu bherrâssa, ro. Alet. Lambâ', mara-mara kèdingngaghi. Lambâ', Bu. Napa-napa polè sampè' matao aorat. Lambâ' obu' paddhâng, obu' èkatèla' nè, lho. Nèka lambâ' ma'ar rèng binè' lambâ'. Kèng ngajhi ngèdhing berta, lo' tao kètab kèng ngèdhing berta. Mon obu' èpatao ka rèng lakè' sè bânnè mahramma, 70 taon ibâdâna ta' ètarèma. Pas obu' ong katèla' rèng lakè', enga' ka ibâdâ 70 taon sè ta' ètarèma. Ma'ar mèndhâr, lambâ', Bu. Mangkana lambâ' bâdâ sèttong rèng binè' atana' è dâpor, kalowar nampè bherrâs. Iyâ, akalambhiyana sampèyan ta' akodhungan jhâ' lè bengkona, Ka'. Kebetulan budina dâporra bâdâ embong, pas bâdâ mobil lèbât. Mobil lèbât rè ambu, teppa' ka kèyaè, pas mokka' kaca. Pas atanya, "Bhendher, Bu, ka lao' nèka pangajiân mantan? Enga' ka obu' sè ta' ètopowè." Kèyaè sè atanya ta' èjâwâb, obu' ong dhuli ètopowè. Adâ' pa-apa sè ètopowaghi, pas sampè' rè pakattas, "Allah, kèyaè," pas ètopowaghi. Marè kèdingngaghi, arè makè dâ' iyâ lo' dhusa rè, Bu, jhâ' rèngan ta' sadar. Enga' ka abâ' kodhung, obu' sè èkatèla' bi' kèyaè. Enga' ka ibâdâ 70 taon sè ta' ètarèma. Dhâddhi sampè' kèyaè sè atanya ta' èjâwâb, langsung nopowè obu'. Lerres ka lao' nèka mantan, "Allah, kèyaè," pas ètopowè dâ' iyâ. Iyâ atopo obu' attassa. Iyâ enjâ' marè carètana karo dâ' iyâ. Embi' ghulâ kèr-pèkkèr èpakowa bân ontongnga kèyaè jâ. Jhâ' rèngan ta' nyarè kèng èangka'è. Ghulâ mangkèn sèng posang atanya ghu toman nemmo sè ngajhiyâ. Terros kaè, ko. Nèka lambâ' sakèng dâri bhâghussa rèng lambâ' mangkèn adâ'. Tapè mon è Dhimmabu, alhamdulillah, adâ' sè matao obu', alhamdulillah. Jhâ' pangajiân tao mon ka pasar lagghu'. Jhâ' makè akodhungan èpakabudi, ta' èangghuy lè' sowab. Ngarana ghu ta' sowabhân naraka. Èn mandhâr èpasalametta. Amin. Mandhâr èpabhâghussa. Amin. Lah, Nabi mangedeppaghi akhlak amar ma'ruf bil ma'ruf, nahi mungkar bil ma'ruf. Marènta bhâghus carana saè, alang-lang kajhubâ'ân carana pagghun saè. Ketika ada orang, "Ya Rasulullah, saya masuk Islam, tapè ghulâ ta' bisa ambu ngèco', ghulâ ta' bisa ambu azina. Kadhi napa, ya Rasul?" "La ba'sa bik. Engko' coma mènta'a sèttong ka kakè, pajhujhur, yâ. Mon Islam jâ kodhu jhujhur." "Siap, ya Rasul." Palèman kèr-pèkkèran. Eh, ghâmpang kèya Islam kadâ'. Ngèco' pagghun èbâghi, azina pagghun èbâghi, coma tong sè la èbâghi, karo kèng nakal. Akhèrra maso' ka sèttong roma niyat ngèco'a, labângnga ta' èkoncè, bâdâ rèng binè' è dâlem tèdung, sè binè' sè tèdung ka'dinto sampè' ra tasèngkap, harra ollè duwâ' mon satèya èkoḍâ. Dhunnyana èkollè, sè andi' dhunnya èkollè. Kèng saamponna maso' ka dâlem kamar, pas enga' pessenna Kanjeng Nabi sè èsoro jhâ' nakal. Pas mèkkèr, "Bâh, ko' azina èbâghi, kèng dhâggi' pas ètanya'aghi bi' Kanjeng Nabi è masjid. Mon pas ngako azina, ghu ta' èpatè'è bi' Sayyidina Umar, ko'." Sementara Kanjeng Nabi èsoro jhâ' nakal. Zinana ollè, kèng nakal ta' ollè. Iyâ apa? Ghu ta' èpatè'è bi' sahabat mon pas engko' dhâggi' ngako jhâ' engko' azina, ko'. Akhèrra abâli dâ' Kanjeng Nabi, "Shaddaqta ya Rasulullah, sampèyan bhendher ongghu ya Rasul." Ketika makadâ' akhlak orèng nèka maso' Islam kalabân sukacita, coma è sèttong sè èpènta jhâ' nakal orèng nèka bisa ambu dâri kalakowan ma'siyat. Jhâ' sakènga Kanjeng Nabi kasar, pas ta' èbâghi nèka untuk ngèco', ta' èbâghi azina, tantona burung sè maso'a Islam. Sakèng dâri bhâghussa Ghustè Kanjeng Nabi, bhunten, ta' pa-apa, kor pajhujhur. Iyâ mon pas èkabâlâ jhâ' ngèco', èkabâlâ jhâ' azina, tompes ka èngghi. Akhèrra abâli kalabân Islam samporna, ta' azina, ta' ngèco', sakèng dâri bhâghussa akhlakka Ghustè Kanjeng. Pon, ini yang pertama, akhlak amar ma'ruf bil ma'ruf, nahi mungkar bil ma'ruf. Sè nomor dua, Nabi Muhammad, "Ana awwalu wajibin ma amartukum bih." Saya adalah orang pertama kali melakukan apa yang saya perintahkan. Nèka ca'èpon ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Sèngko' ta' toman nyoro ka orèng laèn, kecuali engko' ngalako dhibi'. Mon Kanjeng Nabi nyoro asolat, Kanjeng Nabi asolat kaadâ'. Mon Kanjeng Nabi nyoro ngajhi, Kanjeng Nabi ngajhi kaadâ'. Mangkana Kanjeng Nabi nèka mon makon mandhi ètoro', Kanjeng Nabi nèka bânnè coma aberri' conto, tapè dhâddhi laèn, Ka'. Dhâddhi conto bân aberri' conto nèka laèn. Kaulâ bân sampèyan mè' bânnya' gagal. Kaulâ bân sampèyan bânnya' nyoro tapè ta' bânnya' alako. Coma aberri' conto tapè ta' dhâddhi conto. Kaulâ bân sampèyan, Ka', ana' nèka mon terro saèya, ana' mon terro bhâghussa, ta' osa soro ngajhi. Sampèyan bân marè bhâjâng coba ngala' Qur'an, sè binè' ngala' Qur'an. Ana'a makè ta' èsoro nèka pagghun padâ ngala' Qur'an. Mon sè lakè' la neggu' Qur'an, sè binè' neggu' Qur'an, ana'a makè ta' ngajhiyâ, nyebbhit Qur'an lekka. Bâ' ta' ènggi? Kèng mon bapa' neggu' HP, embu'ung neggu' HP, ca'na sapa ana' sè ta' amaèna game, tè? Lerres? Apa ca'na rèng towa? Ta' osa bânnya' dhâbu, kor bânnya' ngalako, ana' pastè noro'. Ènggi napa ènggi? Mon rèng towa ahli ngajhi, ana' pastè ngajhi. Mon rèng towa ahli asolat, ana' pastè noro' asolat. Mon rèng towa ahli jâgâ malem, ana'a, iyâ jhâ' jâgâ, jhâ' lakèna sè èjâgâ mon jâgâ kakè, Bu. Mon ana' ngèdhing bahaya dhâggi'na. Jhâ' bânnè entara tahajjud kabbhi bâdâ sè atahanyut polè. Lah, Nabi Muhammad bukan banyak menyuruh, bânnè bânnya' adhâbu, tapè bânnya' ngalako. Mangkana bânnya' ètoro'. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan mangkèn, dâ' remma carana ma'lè ana' saè, ma'lè ana' bhâghus. Di zaman akhir mangkèn nèka, hadirin, mon èsoro bhâghus 100% ta' bisa, kèng kaulâ bân sampèyan bisa ngastètè. Lerres? Jhâ' zaman mangkèn ta' padâ bi' zaman kaulâ bân sampèyan lambâ' laèn. Mon lambâ' adâ' ponapa, kendaraan tadâ', HP tadâ'. Mangkèn kaulâ ngabâlâ è man-ka'emman. Sampèyan kodhu pabânnya' jhubâ' atè ka ana' poto, bi' ana' binè', Ka'. Pottra binèng sampèyan ta' kalowar roma mangkèn. Bâdâ è lem kamar, kèng mon neggu' HP rajâ nga' nèka, kamalèngan sampèyan, Ka'. Pas ngoca', "Aman la mon tang ana' jhâ' ta' kalowar, jhâ' cem-macem." Makè neng è lem kamar mon sè teggu' HP rajâ nga' nèka, sampèyan kamalèngan. Mangkana HP rajâ nè bâdâ kamera è adâ' nèka. Nèka bisa video call. Makè nelpon bânnè coma kopèng, bisa adhep-adhebbhân mangkèn, hadirin. Makè sè lakè' bâdâ è jhâbâ, sè binè' bâdâ è lem kamar, bisa mo-temmo mowa. Ènggi mon karo mowana sè peddhâng. Mon lè'èrra èpakatèla' sakalè. Iyâ, mon karo lè'èrra sè èpatao. Sènga', Lè', jhâ' ampo video call-an. Jhâ' ampo video call-an. Mon bân kolo' apa mayu, mon. Mangkana jâgâ, jâgâ rèng-sarèng ghi. Lambâ', hadirin, ana' ka'dinto mon maorip ghi' ta' molè, èsarè ta' èsarè? Mangkèn sè èsarè mon embi'eng bân ajâmma ta' molè. Mon ana' ngètorot. Èngghi napa èngghi? Mangkanya narkoba. Bu, è man ka'dimma nè Mekkasân mangkèn. Ghulâ malemma pangajiân è daerah Konang. Bapak Camat Galis apidato bahwa kasus, salah satu yang kasus terbanyak di Galis, salah satunya adalah narkoba, yang kedua adalah hubungan bebas atau free sex anak di bawah umur. Ma' bisa saka'dinto. Rèng seppo korang bânnya' ngontrol. Lambâ' mon rè'-narè' ana' ta' ollè bâdâ è lowar roma, tako' bi' sètan, dhuk-peddhuk tako' bi' sètan. Mon rèjâ arè, èro maso' ka langghâr, tako' bi' sètan. Èngghi napa èngghi? Mangkèn mon rèjâ arè sètanna sè tako' kalowar, Ka'. Jhâ' na'-kana' mangkèn mon ngalèlèng èbhârengngaghi bân maorip rowa. Mangkana jhâ' sala'aghi ana', mon ana' pergaulan bebas, lama-lama mengarah kepada narkoba, lama-lama kepada free love atau free sex. Kaulâ bân sampèyan mangkèn nèka korang andi' atè tamburuwân, kor la kalowar, sè pentèng kor la molè, sè pentèng kor la salamet, ta' èpèkkèr kancana beccè' napa enten. Tèngghu kancana, Bu. Bânnè kèng ta' ollè kalowar pottrana sampèyan, sè èkabhâreng rè saè apa enjâ'? "Anil mar'i la tas'al wa absir qarinah." Tèngghu bhârengnga. Mon bhârengnga abhâjâng, ana'na sampèyan pastè abhâjâng. Kèng mon bhârengnga antèngan, tèngghu ana'na sampèyan mon ta' atindi' sakalè ghi. Napa can-kancana? Orèng mon apolong bân rèng juwâl mènnya' makè ta' mellè ro'om. Mon apolong bân rèng bâr-obârân, makè ta' èkello' ameng. Mon apolong bân copet, makè ta' noro' nyopet, ècurigai bi' orèng. Mon apolong bân kèyaè, makè ta' ollè berkat, ka'-angka'an padâ jhâjhân bânnya' kèya. Kèyaè laghi ta' ngompa' sè abhâreng abi' tello'. Apa can-kancana orèng, èngghi? Apa can bhârengnga? Arè, aè ngaku arè. Nè, nèka ghân bârâmpa arghâna? Bârâmpa? 3.000. Nèka sè 3.000 mon ètegghu' dhâghâng, Ka'. Mon ètegghu' kèyaè 100.000 rèya. Ta' parcajâ, sampèyan. Apa can-kancana mon akanca dhâghâng? Yâ, dâ' remma dhâghâng, yâ 5.000 jâ palèng eppol. Kèng mon abhâreng bân kèyaè, marè ètegghu' kèyaè, 100 rè, Ka'. Nyabis kèyaè, nyo'on barokah. Bâdâ ponapa? Binè ghulâ jâgâ sèng malem pas ngamok, kèyaè, pas ngacamong, ta' sadarna ghi' tegghu', kèyaè, nyo'on barokah, kèyaè. Èngallaghi aèng Aqua bi' kèyaè, pas èbâca, èbâca. Tao apa sè èbâca? Yâ, mon sè èbâca ghâbây ka sampèyan, èbâca dhibi', ta' entar ka kèyaè, yâ. Marè èbâca, marè èbâca, pas èsèrèpo. Nèka, pandhiyaghi saparo, ènomaghi saparo. Sakalangkong, kèyaè, amit, kèyaè. 100. Èsèrèpo sakalèyan 100. Lagghu' pas entar polè. Tok, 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 tok. "Assalamualaikum." "Dhi kamma?" "Dhâ' Tèmor, Kèyaè." "Bâh, masih sè bâri'?" "Èngghi, Kèyaè." "Ma' entar polè, sampèyan, kèng ta' bârâs?" "Alhamdulillah, bârâs. Pas jhudhu, Kèyaè. Binè ghulâ sadar mangkèn." "Bâh, ma' entar polè." "Ta' langkong, kancèngaghi, Kèyaè. Tako' panyakèddhâ maso' polè, èngallaghi polè bi' Kèyaè." Èca'-bâca'aghi polè, èsèrèpo. 100 polè. Amit, Kèyaè, molè. Dâpa' kaadâ'ân romana pas abâli polè. "Ta' langkong, Kèyaè. Aèngnga èpatadâ'â bârâmpa arè." "Bâ, patadâ' saarè nèka." "Lagghu', Kèyaè, abâli polè kanto." Sabulân 3 juta, Bu. Apa can-kancana padâ Aqua, kèng mon kancana kèyaè 100, kèng mon kancana dhâghâng palèng eppol nèng 5.000. Padâ pottrana sampèyan, mon sè èkakanca abhâjâng, salamet. Kèng mon sè èkakanca narkoba, padâ narkoba. Jhâ' sala'aghi ana' mon ana'a narkoba. Ghulâ bân sampèyan korang ajâgâ, sè èpèkkèr karo masalah pèssè, sè èpèkkèr karo masalah lako, sè èpèkkèr karo masalah roma. Ana' bhâghus ta' bhâghus, apacca'an polana la towa padâ mèkkèr dhibi'. Tè-ngatè ghulâ bân sampèyan mandhâr bi' Allah èpasalameddhâ. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma.